mudo anak jo pininda cuhalai nyobuang alai kapan ti jompo anak bini indah cuhalai nyobuang alai kapan ti jompo Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penggulu kita wahai sahabat tulang saudara assalamualaikum sebuah firman ada ala baca di dalam Al-Quran nadu basu innal ladzina kadzabu sehingga akhirnya dua buah sifat penati cilako para tamu takabuai kedua pandu takabu jo sombong ampia sarupo jo kalau dipakai sifat dan dua segala ibadat pahala nyampo pahala ditolak tidak diterima takabu jo sombong jo kalau dipakai segala ibadat pahala tak sampai pahala ditolak jatuh akan ngarai manampu sarugo dan sangai suli antaku kababali hujan kalangi antaku tarapuang batu dilawi antaku ado untuk tasapi ke dalam lubang jarum pinjai satangah pulau kari jobai mengatukan awak bagan niki mengatukan bagan dan tio mini tetapi mangarega di subalia nani nak kata nani nyogawi ko tanyo la kadang ombak dilawi mengatukan awak orang kayu la cukui menaru kana mehla bai pimpi ame jo pera ala bacumpi sampai rali jadi tukang rumpui gilo di manyinyang tapi joraju pinggang la kadang daripada paru sabuanyo lagi nana ke dalam sidang lah banyak kejadian di masa sekarang biar di negari awak biar di negari orang biar dia di awak walau dia di orang biar di Solonda jalan panjang biar di Batu Sangka walau di Kota Padang biar di Bukit Tinggi walau di Kota Padang biar di Batu Sangka walau di tanah orang antara labia bana kagadi-gadi jo nak bujang-bujang kalau nak bujang ka kita pandang jo kalau nan gadi ka kita bilang lah suko memakai sirawa panjang lai basirawa pensil lah tasiko pinggang kalau nak bujang ka kita pandang jo kaki-kaki kini lah memakai galang jo talingo lah memakai subang rambut dan hitam lah bacolok pirang tak ubah bantu asibul bunsang kadang-kadang wa bantu turis dan datang dari Jepang itu tandonyo lah tak balik pasang lapatui Sumatera Barat dihoyak di kalodo gadang lasal pasajo sawah jo ladang balu balik minatullah pulang wabah ini itu nanta tumpah iyo na jangan ela tagamang
ka kami aduh diterima telah kasih banyak iyo ai tarimo syukur iyo nelayata Allah permintaan dari sana daru Tiga indah Allah sabara Allah dia mulai Allah nanti tarik kadala kita di pagi nanti ordena mila Allah dari Allah pulang ke rumah tangguh dan tinggal kini na panjang sore izinnya denan maraduan indah baru tangguh sahabat pecandu lainan tinggal nangku delai kini dari kami dari topan kamala ngaji la kasana la patala na jola do kana la ranona la pangana la diane iyo penteng la pado kito iyo penteng la de sana la kalina dina la bidang la de ana la kamu la de akamu la isi la ma iyo wai akamu kito ondela suruh la de jota ka de kana ado di dalamnya tinggalan di kito kama ambal kana sajo karoh la de nyonya kaji kita baca lantaran oleh nyo kita lebar nyawa ketemuhnya bila iyo saudara iyo rapi lah iyo dan panu lah disambung lah iyo kajinya nyawa lah iyo jo tubuh denanya tolah iyo nyawa suci la iyo nyo sungguh enaknya tolak iyo nya pulo handi nyawa la iyo nan laku supaya la iyo nak tarang kok dake la iyo kok jauh Allah ibarat la
la iyo Pamain di tanah la iyo nyolapan bola la iyo naknya to ai masuk la iyo kapala senang la iyo nyohati panonton la iyo mamanda lagi duga iyo dipakai ai mati la iyo ditompai oh nak jangan la iyo nyonyawa para jalan la iyo nyogama la iyo paraman menjadi la iyo nyosandi isure la iyo sajada ai ayat la iyo tarjoli oh suma la iyo sawahu paraman la iyo nyorobi Wanafaqo la iyo nyobihi oi dengan lai min ruhihi oh sama la iyo nyo Tuhan menjadi la iyo kan insan awal lai kejadian karahim la iyo nyodian namo la iyo nyonon pa oh masuk la iyo di sana la iyo nyo air kargendang la iyo nyo kontan lah di masuk la iyo nyo itu oh iradat nyo Tuhan oleh ampe 20 hari oleh nur sama kemudian la iyo nyo itu malaikat la iyo latibo oh manjakan lenyo nutfah oi ala ko lenyo namo oh arati da iyo ala ko ai lai tara la iyo sama to Wilayah iyo puluh hari hai sama soyo ai ala ko oh ala ko la iyo di boe kaman jadi nyomurga oh lai ampe lai bulanyo hai bilangan la iyo la sudah Wilayah iyo ai bulanyo apabila la iyo lapano Lai saratu 20 apabila ko gano sungguh lagi masuk iyo ai nyowitu iyo Tuhan deh yo manyoro Manyuruh alai malaikat kaman japui da iyo nyo aruh lai di alam lana iyo nyo zahra olai nyawa la iyo tataru Nilai nur la Muhammad oh salang la sakiyo Tiring ting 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 tiring ting tiring ting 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 tiring ting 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 tiring ting ngandi masuk lana iyo nyo itu malaikat la iyo hembuskan lagi tiup laikan nyawa ai ka dalam nyobatan sama sowiyo lai dikandung oi nan nampe lala iyo nyo bulan masuk la iyo nyo itu ai iradat
namo lai rohani Sama sohlar tubuh lar bernamo wai jasmani Odenai salam so tubuh jasmani Belai kado lanyo betul apo bilonan sapai Belai baru iyo wai bernamo Lalai insan iyo wai sejati Ladi barih lada iyo barakal Bana pasul Lada iyo didiri Belai Untuk iyo wai pahanimbang Ai zahir iyo lai batini Apo bilon lada iyo nyohana Olah kano da iyo bilangan Delaya kano iyo bilangan Sambilan la iyo nyobulan Delay anak ada iyo lahir Oh dari lada iyo kandungan Delay awal niyo ay lahirnyo Delay baru iyo ay babadan Delay baru iyo barasonyo Delay dari iyo Perasaan Oh dari iyo ay natangi Lah datang yo kadinginan Alakarano la dinginyo Ulay tangis layo la tebo Delay anak lala iyo mahanangi Dela itu la iyo sa sababnyo Karano iyo ay mahanangi O janji lala iyo lalu po Dela lupo lada iyo de janji Diriu diriu Naika Tuhan lada iyo nana aso Dekarano iyo nalahalalu Delay dayo la iyo nyo setan Karano iyo ay nyo setan Emusuan lada iyo nan kontan Karang iyo nalajare Lakatalu iyo nandevalam Delay jarang lada iyo la musuh Kalupo la iyo delawan Delay musuh lada iyo johlawan Paiku iyo la pasaran Delay ayah la iyo jopundo Oh tilupo la iyo kana jangan Pengajian lala iyo nyokito Sama tu la iyo bayangan Dahulu lala iyo nyo suci Oh taat lada iyo nyo jahaza Nilai kumu iyo ay nyo nyaman Nilai datang iyo kemudian Dela ibu la iyo bapa nyo Nilai kurang La iyo asuhan Oh kurang iyo lah didikan Kaagamu lala iyo isilah Itu sebabnya lai mai konyo kumua sampai durhaku Katuhan tak patuh Lah sampai menjadi si kafir yang kumuh itu katarangan Denyawa jo tubuh Nilai sama oh Allah kami sian delarimbun Allah de kami tutup Dari soal iyo pengajian Sakian iyo kami kukuh Sagian iyo dauluh lah dari kami Iyo nan badu Dari topan iyo ay singgalang dan sadang Iyo bakar ajo Lasih bakal iyo sabungan curi tunan Putih lagi nyocaku Andela putih iyo ay basambuang pasaran Iyo na nabiyaso Oh talu bayu apala puhan kapala bulando Turun ajo si koci Kalau apa yo apa
anak apa bulan do turun jo si koji. Oh janganlah kan dua gigi lah tangga anak bini indah acualai. Janganlah kan dua gigi lah tangga anak bini indah mengerti. Rami balai nyo bukit tinggi rami de anak-anak muda-muda. Rami balai di bukit tinggi rami de anak-anak muda-muda. Anak jo pininda acuhalai nyo buang alai ka panti jompo. Anak bini indah acualai nyo buang alai ka panti jompo. Mandera so bungo buka karate la ayah raso nabu jangan jolong gada. Mandera so bungo buka karate ayah raso nabu jangan jolong gada. Ajo apa jaso anak balik dekete nyo kurang kasih sayang. Nyo apa jaso isu anak balik dekete nyo kurang kasih sayang. anak-anak kete nana manangguang kana pacahba Allah barumah tanggo. Anak-anak kete menanggukan pacabala dalam rumah tanggo. Macam merakam sansaronyo Oh Tuhan maha puji keimanan. Macam Merakam sansaronyo Tuhan maha puji keimanan. sekedar iyo nalah hiburan. Walau sebagai intermezzo. Ko ado iyo denan elo ambiak katelong iyo kapidoma. Iyo ay manuyo nanta elo ndeh lambe iyo ay diludahaka. Onde nalai kini heba itulah. Iyo ay malanan ka elo nyo. Onde nalai marilah kita jawab. Onde tanyo dari rekan kita. Karano iyo ay rekan kita sampai kini de manan nanti jua. Mana kinan iyo malah jawab. Dari kami iyo ay nan bahadua. Oh tak ubah iyo deba orang. Di dalam nan iyo mananti yo to. Menanti iyo dekano to. Di tepi iyo ay jalan rayo. Kodaku iyo jokala son mama kakak pangkaran letalingo. Sopir iyo ay nan mambahao. Iyo ay antah nala siapo. Onde nalai antara orang awa antamalla orang la bulandu. Anta iyo de nalai orang Jepang. Anta iyo ay mama Cino. Onde nalai ini malah jawab. Dari kami iyo ay nan bahadua. Dari topan iyo nala singgalang yo de nala nasi karanganangku. Iyo ay dengan yola bismillah nana mulu ay kami baca. Nada pinani yo ela berkahnya. Iyo de kitu ay nan bacamu. Para karo tubuh ale salapa. Iyo nan tolan pareso. Nana pinani yo la di luar. Iyo dun sana de nyotanyo. Kulila jodak yang ai urin sarato malatu langnyo. Iyo di tantanan itu bana tadi de tolan yo ne baraso. Kalakuan niyo denyo kulit bagaimana pulo kalakuannya. Kelakuan iyo lenyo dagyang bagaimana pulo kelakuannya. Kalakuan denalai denyo ure demikian denyo pulo. Sarato kelakuan denyo tulang bapa resuai denyo pulo. Bagaimana kelakuannya di dalam sembahyang yo denan limo. Nak jale yo bananan la de kita nan lai sumbayang limo wakatunyo. Karena kewajiban denyo kita sumbayang limo ayo wakatunyo. Di bawah tubuh alenan Adam ka
menyembah Allah laku asu. Kalau di dalam yo la sembahyang rukun tiga balik yo de namonyo. Memang dia ada de rukun kalbi, rukun fi'li hai ada puluh. Saratonan yo rukun zikri yo akan yo katigonyo. Tetapi nan nampe nan di luar. Yo denan tolan tanyo. Kalakuan yo denyo kuli. Danga yo kan pulo. Agak yo de bana diri batu. Di dalam sembahyang denan limo. Anak bana jalan lah denyo luri bakatu bana itu malah diu. Iyo kelakuan denyo dagyang danga iyo lakan pulo. Yang itu guys sama tu denyo ruku di dalam sumbayang wakatu nalimu. Iyo na ruku la denyo bana menyembah Allah Ta'ala nyo. Kelakuan yo denyo urek sima yo dekan puluh. Sama tomato denyo dudu. Adenana yo nala di sano. Di dalam naniyo sembahyang. Wakatu yo denan limo. Kelakuan yo denyo tulang. Danga yo dekan pulo. Sama tomatula denyo sujud di dalam sembahyang yo denan limo. Oh denan itu kelakuannya nampe di luar hai kita nangku. Karena layo kita yo dipakaikan salaru iyo salamoko. Sumbayang adoi pasari ada bahagikat iyo pulo. Diduduakan kadila torikat dipami kepakai guru tuo. Karanonan kota yo la dipaham. Kajinan bayo cando iko. Tantu iyo la ibadah indah nani yo layakan sero. Binasonan iyo desariah. Binaso iyo torikatnyo. Tarikat iyo la binaso. Marifat nani yo tagele pulo. Marifat iyo de tagele. Sansaro yo molakito. Hakikanan yo de tagele. Kandarako jahanam tantanganyo. Begitu iyo nala surahanyo. Bakatu guru yo guru tuwo. Talabia iyo de takura. Maapai kami pinto. Kini baabana nakarancak baabana iyo nakasiro. Mainge iyo jo mahanimbang mau kuasaratu nalajo jangko. Ditantang tanyo yo debatanyo kita cukup demikian saja. Karano silawa di pagi kini mungkinan terakhir denyo pulo. Iyo karano lanyo hari. Karembang iyo ay pagi juo. Lampia subuh kini taraso. Kini taraso. Lah barambuy angin. Lah barambuy angin maoy. Nandari rimbo. Laba kuku ayam, ayam marando. Mungkin laba kicau murai dirimbo. Batuk belum? Di pagi nangko. Lama linte, alama linte madatut. Hai si mati kayo. Namun basilawai, namun basilawai dihampai juo. Di
irama zalmun maibo-ibo namo badarai mama oi namo badarai si ayamato pado di kampung badan buruako bahibo hati dan bujak kaki dan ora langkah koma oi akaran ta orang ko elok pinto tabang kijuo batang taranda dek buru untuk pisah jo jantuan jo hati jagolah diri pitanah orang dia oi usadangakan iri jodangki sarato dandam elok jauhkan dia nanusa came bacarai dia oi orakan dunia ko amenanalam bimbang di hati membau sansai elok ka Tuhan nasib sarakan oi nyampang umur singkek malarai mama oi orilanyo adi nande narokan kasih di dunia yo tabangkalai di batin naruh babimbiang tangan dirantanglah namu panjanglah tentukan abahlah jelo-jelo nilai namu halah mama kita halah takallo kallo matonyo nilai di hari lah kasubuai itu bana saleronyo kini kanda ala udah kita nilai kandila kaya juo ayo iram mahalarnyo minang paisi iji jam video supaya na adolai hasilan malam nangko alaman oki alangan dari buki tapaki ayam cinta di lama Allah cali nana kadi ambil ambang loyang denai ba ambil jual cali nala kadi ambil teh talu denai nyandi la dudu ijo sabantang alang de pandai tabang lada malayo sakanda hati sajo sampai hati mama ambil denai nyoba ojo sampai hati alam mama ambil tetalu denai janji ambil pulau makasih abana mato mama mamana tidak denai kata rumu Allah cando iko denai punyo mama na iyo pulau onde hai mama gadang salero iko nyoba lu bisa dikubur dalam tidak denai kata rumu Allah cando iko soal la katibo hilang tarumpanyo konco malam inai isual la katibo ateh talu denai la ta sera pulo manuki Allah de alangan la dari buki atapaki ayam jinna dilama sampai hati mama ambil tuki adenai nyoba ojo sampai hati mama ambil nasi goreng denai baba mamjo santang
ambi ai kuwe denai ba ambi ajuo Ajali anal kadi ambi video denai nyo ambi asajo ajali nana kadi ambi bini kawan dan dilabah pulo Allah kasih abana mato mama mamanda kita ada naik kata rumu Allah cando iko apa nande naik punyo hai makna iyo pulo onde mama den naik kancang kajando iko nyobalu bisa dikubur dalam kita ada naik kata rumu Allah cando iko Iswa alik lah katibo hilanglah hilang asian nadaro di malam bainai iswa alik lah datang ai anak daro lah lari joto ke kantang dirantang nela namu panjang lah tentukan bala jelo jelo namu lah barakili rambu di ate kapalo nela boleh lah kade tuku lah jo tambah nyo yo irama kenangan lah dek gitu jangan lari kana labanalai nak kami lai panyato pasanang di dalam mati pasajo di dalam dado pasajo di dalam dado kanda mama di barijo dan di subuh hai butuh nangko yang di FB Pro lagu Minang Nikola Dio nasihat kita pasamo Natalita talalailala nan bak kacang manjalang jojo nan bak kacang manjalang jojo parilita mama abadan merasa Sinan pamanu Tima dodo asinan pamanu yo nasib nanden tangguangkan nanden tangguangkan saja nyote talu adene tasera onde tasera sewai Nantalita atalalailalai dan bak kacang manjalang jojo dan bak kacang manjalang jojo parilita de mama apitita sampai di madudu sinan pamano di madudu sinan pamano nande tangguangkan nande nai tangguangkan sanyo mande Allah
moci awak menjai jo pandang sahalah tumpang yo dinalai awak tapaji jo dandulenya bala kerang dia mudo sabalah makan dahulu gajah masuk sarugo tukang silawai paling dahulu.